mbere ya byose rero tubanje kumushimira bimwe vyimaze. Abenshi tuzinanye biciye n'iyi baby. Komera amashi cyane gose. Hariho n'abandi bashitse mu iki kibanza ari rya mbere aha muri World Beach. Tukaba twashitse biciye mu uyu nyene mukozi w'Imana. Amasi menshi tumushimira. Ama rero aturamutse atubwiye n'ikiri ku mutima. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Ikintu cya mbere nagira ndabasabe ndashaka tubane mu mwanya muto sinza kubarambira ndaza kuvuga amajambo make gusa ndubaha ijambo cyane cyane iyo hari umuntu ari imbere yanjye rero ndabasaba ku matelefone mwihangane gato twarose umwanya munini wo kwidagadura ariko mumfashe muntize amatwi tuganire gatoya sinza kubarambira pe. Yesu ashimwe. Haleluya. Nimvuga Yesu ashimwe munyakire ijambo ryose nza kuvuga hano muze kubana nanje sivyo muraza kuba munkunze muraza kuba munezereje. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mufashe rero tuduze amako d'Imana yacu cyubahiro. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Jaja haleluya. Yesu ashimwe. Amen. Mureke gusamara nabasabye tuze kubana nandi muzamukoze. Amen. Haleluya. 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 Kongere haleluya. Mu izina rya Yesu. Sishobora kubahobera mwese uko mungana ariko umfashe umhoberero umugenzi wa mwicaranye umukunzi umuhobere umukunzi. Imana ibamugisha murakoze cyane. Ibi bintu ni Yesu wabikoze turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu wabikoze turanezerewe. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni fresh. Ibi bintu ni okay. Ibi bintu ni Yesu yabikoze turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu yabikoze turanezerewe. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Haleluya. Ibi bintu ni byiza. Tubivuga ibi bintu ni byiza. Haleluya. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu haleluya. Tunezererwe Imana ni minota mike cyane turatashe. Haleluya. Amen. Ni Yesu yaduhaye kuneza nta nundi muntu yaduhaye bino bihe. Murazi yuko twari kubitegura ariko nibikunde. Twarushe ariko ntacyo bitwaye. Twari kugira Satani turushe mu vyiyumviro ariko tumwere yuko atacyo byadutwaye. Haleluya. Tumwere yuko ibintu byose yotegura twebwe tugendera mu nsinzi. Haleluya. Ntacyo bitwaye kuba twazungurutse hariya hose ntacyo bitwaye cyo tuzi ko Imana iri kumwe natwe. Amen. Rero kano kanya gatoya cyaka ko tunezererwe iyo Mana yacu yadukoranije. Imana ishimwe. Nta kindi kintu cyadukoranije hano twaje kunezerwa twaje kubwira Imana ngo warakoze kuvyo wadukoresheje mu mwaka uheze tukweretse ibiri imbere. Amen. Nta kindi ntari kindi cyadukoranije twaje gushima Imana. Imana yadukoreye ibikomeye. Haleluya. Muribuka dutangura gukora bino bikogwa mu by'ukuri je sinabona ukuntu bizogenda pe. Kwa kuntu nyene wiyumvira kantu kumva ukabwira abantu hama namwe muca murakakira. Imana ishimwe. Hama Imana idukoresha ibikomeye. Haleluya. Kuko ibikorwa mwakoze mu by'ukuri Imana yabakoresheje ibintu bihambaye. Musubije amaso inyuma niko ntazi kuririmba inga ndirimba mba ndayiririmba ngo dusubije amaso inyuma. Haleluya.
mwateguye igikorane cyiza, mumaze guha umunezero ingo nyinshi, mwikomera amashi vrema. Rero twaje gushima Imana, nta kindi kintu twaje gushima Imana no kunezerwa. Haleluya. Rero naravuze kuri stati ngo umaking sure yuko wanezerewe. Sinzi rero isura wazanye hano nimba ari ukifise kuva kare, ndabizi ko mushonje vrema. Barashonje, ariko Yesu yavuze ngo abantu ntibatungwa n'ivyo kurya gusa. Amen. Amen. Kandi umunezero wacu ntuturuka ku vyo kurya habe namba. Umunezero wacu turuka muri Kristo Yesu. Yesu nawe turamufise ari muri twebwe. Urumva ko dufise impamvu nyinshi yo kunezerwa. Haleluya. Twongere tumumanikira amaboko tumushime. Haleluya. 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 Mana turagushimiye cyane. Warakoze Yesu. Twara abantu b'intege nke gusa, twara abantu baraho gusa, ariko wabanye natwe Kristo. Wabanye natwe Mana, turagushimiye cyane. Aho twagendaniye Yesu we, niwigeze udutererana. Niwigeze udutererana. Aho twagendaniye Yesu we, niwigeze udutererana. Niwigeze udutererana. Aho twagendaniye Yesu we, niwigeze udutererana. Niwigeze udutererana. Yesu ashimwe, ndanezerewe, ariko reka umunezero wanje ndawugarukirize hano, byoza kuba nabi. Haleluya. Kuko no kunezerwa cyane ukarenza usanga nyene hari utuntu tumwe wishe. Yesu ashimwe. Rero ndabashimiye cyane. Iyo yari ndamukanya. Ndabashimiye kubikorwa Imana yakoresheje mwebwe mu mwaka uheze. Ushimye ko n'Imana ibashimira, nanje ubwanje nka mimi ndabashimira cyane. Imana ishimwe. Mu byukuri nifadikanije n'ijuru kubashimira. Cya gihumbi watanga kigakora bya bindi cyakora. Imana yo mwijuru, usibye ko nukuri ndabasengera pe, ariko Imana yo mwijuru inyemerera uyu mwaka umuntu wese ari muri neza, Imana izomukorera ikintu kizotuma agaruka imbere yayishima. Ibikorwa byose dukorana urukundo Imana izo biduheramo umugisha. Igende irabe wa mutima watangana cya gihumbi na bya bihumbi 2. Uriya mutima Imana igende iwuzuza amashimwe, iwuzuza indirimbo z'amashimwe. Haleluya.